Mi nomber ta Jurima, berdad m'a crece na San Nicolas, m'a atende Paulusschool, m'a haci VWO na Colegio Arubano e tempo ey, un pida na San Nicolas, un pida na Colegio Arubano na Playa. Mi a bay na aña 99 Hulanda pa studia ley na Universidad di Leiden. M'a haci notarieel recht. Ora cu m'a caba scol, m'a haci algun universidad, m'a haci algun keuzevakken. Esey a haci cu despues ora m'a regresa Aruba, despues di traha algun aña den area notarial, m'a haci e cambio, anto m'a drenta abogacia. Eynan mi ta te cu awor akinan y despues di mi benoeming lo mi mester pone mi funcion como abogado abou pa mi bay eherce e funcion nobo aki. Cual otro cos e sentimentonan pa cu e funcion nobo? Brian, E ta un funcion cu mester a bin pa Aruba caba for di hopi tempo. Nan ta bezig cune y nos a sigui e desaroyo di e tratamento di e ley di hopi cerca. Mi ta asina orguyoso cu el a bin pa Aruba. Mi ta orguyoso pa Aruba cu e funcion a bin y mi ta honra cu ami ta e prome. Ja. Pa esnan cu no sa, kico ta un ombudsman? Kico ta un funcionamento di un instituto asina? Ok Brian, masha danki p'e pregunta, esei ta un hopi bon pregunta. E instituto di ombudsman ta un instituto cu ta conoci den Reino caba. Aruba ta e ultimo den Reino pa crea e instituto y pone riba pia. Esaki ta un instituto manera ley ta bisa, e landsverordening cu ta pertenece na henter e instituto aki ta bisa cu na ki forma ki personanan, wel mi ta bisa ki personanan, e ley ta bisa een ieder, esta tur hende por entrega un keho cerca e ombudsman di e funcionamento o e empleadonan di e institutonan cu e ley ta menciona. Esey ta nifica e ley ta bisa for di mi cabes, e ley ta bisa por entrega keho tanto como contra institutonan di gobierno, diensten, e ley ta menciona instellingen tambe cu ta di algemeen belang, cu ta ricibi placa for di caha di gobierno, asina e ley ta menciona cua institutonan por entrega un keho contra nan cerca e ombudsman. Ademas di e ombudsman mester bay bin tambe un kinderombudsman, cu cual kinderombudsman si lo trata tur loke ta regarda kind en jeugd. Awe nos ta para dilanti e edificio cu lo bay bira e Instituto Ombudsman, di akinan tur cos lo bay draai. E nombramento mes ta poni pa dia 1 di october oficial, pero mi ke informa di biaha cu lamentablemente no por cuminsa funciona 2 di october. E motibo di esaki ta cu mi ta e prome e instituto awor akinan numa ta bay cuminsa, esey ta nifica cu prome cu nos por atende e cliente, tuma su keho y trate, ta hopi trabou mester sucede ainda. No solamente riba area di con nos ta bay pone oficina, mester di personal, mester di tur loke ta regarda un oficina pa por draai. E cos di mas importante, un di e cosnan cu tambe ainda mester bin ta cu manera e ley ta menciona cu nos mester traha, ami mester bay traha e behoorlijkheidsnormen, cual ta e base caminda cu nos ta bay toets tur keho cu drenta contra cualkier instituto pa asina nos por wak si algun di e behoorlijkheidsnormennan ey a wordo geschonden, manera nos ta bisa. Eseynan tur ta trabou cu mester bin ainda, esey ta haci cu en berdad per 2 oktober ainda nos lo no por ricibi cliente. E ta bay tarda sigur algun luna prome cu nos ta asina leu, pero esey no ta nifica cu prome cu e oficina habri lo no bin informacion pa pueblo si, pa splica nan manera Brian su preguntanan ta awe. Kiko e funshon ta enserá, kon nos ta bai traha, ki tipo di kehonan si por bin, kontra kua instansia, esakinan ta tur kosnan ku nos lo bai hinka den un kampaña di konsientisashon pa asina tur hende ta na altura kiko nan por spera di e instituto aki. Señora, tòg mi ta tin un reakshon di señora. Mi sa señora ke reakshoná riba dje e proseso di nombrashon, oposishon hende tabatin pena bira e aspekto polítiko, pero tabatin krítika kon esaki bai. Ki nos por spera di señora di esaki? Ok Brian, over di esaki mi por ta hopi korto. Ami ta un hurista, esei ta mi base. Tur kos kiko Ombudsman ta hasi, lo por hasi, ta basá riba e lei. Pa loke ta trata e proseso, atrobe, bisando di mi background di hurista, e proseso a bai manera lei ta preskribí. E komishon a buska un pone un perfil por a solisitá, a hasi tèstnan ekstenso, Brian, ekstenso, e e ora ei una bes ku pa mi a kumpli ku e lei, e ora ei di mi banda mi no tin ningun remarke di bisa over di esei. Ademas di esei mi ta kere ku presidente di parlamento a informá e tempu aya tur e informashon di interno di kon e prosedura ei a bai na su forma. Ke men loke mi tin di bisa di esei ta ku el a bai manera lei ta bisa ku e mester a bai. Nos por spera den señora un maneho open door policy, tur hende por presenta, por traha a base di sita, afspraak, kon esaki ta bai? Esei ta hopi prematuro pa mi bisa di dje ainda, Brian. Loke mi por bisa di esei ta si ku esaki ta bai ta un instituto, manera mi a bisa kaba ku lei ta bisa ku een ieder, esei ta nifiká tur hende por entrega keho. E manera kon nos ta bai ponele den otro, esei ainda ta algu ku nos tin ku mira, e ta basá riba kuantu hende nos spera kinan, kon hopi hende ta bai bin, mirando kon amplio nos lei ta kontra tantísimo instituto ku bo lo por entrega keho di dje. E ora esei ta bai keda na e momento ku nos ta kla ku henter e proseso di inrichting di personal, kon nos ta bai hink'é den otro pa asina por sirbi e doel, e grupo ku nos ke yega na dje.